بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан кӀал ккурав чиясе карагьлъулел жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, сунатаб бугин абун, кӀал беччарав чиясе жинца абизе кӀал беччан хадусан: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت», – абун. Хедалъун кӀал беччарав чияс тӀадеги цӀикӀкӀине абилин абун: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى», – абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, сунатаб бугин абун, кӀал ккозехъин вугев чиясе тӀадаб черх жинца чуризе рогьел баккилалда цебе, гъосул батӀиналде, ай гӀиндузул букӀа, нахъисеб рахъалъул букӀа, хин щвечӀого букӀине къаде жив чордолаго. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун нехеца цӀалана, гьелдасан мурад гьечӀин абун, гъов къасеги чордечӀогун, къаде чордеялдалъун хьачӀогун гъосул гьодориялде жанибе хин ананани, гьелъ кӀал биххизе гьабулин абураб мурад гурин абун. Гьелдасан мурад бугин абун нехеца баян гьабуна, гъос гъоб рагӀа-ракьанде щун гьабиларин абун, гьединан гьабулаго хин хьачӀого ананани, гьелъ кӀал биххизе гьабичӀого букӀине къаде чордолаго, къасе чордезе гъосие сунатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана сунатаб бугин абун, кӀал ккурав чиясе жинца жиндирго нафс нахъе чӀвазе тӀагӀамалдаса жиндихъ шубгьалъи бугеб, ай, жеб хӀалалабищ бугеб, хӀарамабищ бугеб абун, лъалареб тӀагӀам кванаялдаса нахъе чӀвазе нафс сунатаб бугила кӀал ккурав чиясе. Гьединго хӀалалаб шагьват нафсалъе бокьулеб жоялдасаги нафс нахъе чӀвазе сунатаб бугин абун кӀал ккурав чиясе, рагӀулеб жо букӀа гъоб нафсалъе бокьулеб жо, яги бихьулеб жо букӀа. Гьединго берцинаб махӀ бугеб жоялда хъваялдасаги, гьелда махӀ сунтӀиялдасаги нафс нахъе чӀвазе сунатаб бугин абун кӀал ккурав чиясе. Амма гъосие махӀ берцинаб жоялда хъваялъул карагьалъиги, гъо махӀ берцинаб жо гъосие цо чияс кьураб мехалъ гъоб нахъе чӀваялъул карагьалъи багъанани, нехеца цӀалана гъов рикӀкӀалъилин абун, гъоб махӀ берцинаб жоялда хъваялдаса. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: قال في الحلية: الأولى للصائم ترك الاكتحال. ХӀилят абулеб тӀехьалда жаниб абунила гьеб тӀехьалъул бетӀергьанас, кӀал ккурав чиясе рекъолин абун, жинца кухӀлу беразда бахинчӀогун тезе, сурма абун жо букӀуна беразда бахунеб, беразе дарулъунгицин жиб кколеб, гьеле гьеб бахинчӀогун тезе рекъараб бугела кӀал ккурав чиясе. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, щегорехи гъоб беразда кухӀлу сурма бахиялъулъ бугела кӀал ккурав чияс берцинлъи гьабиги, гъолдалъун цо чӀухӀи гьабиги букӀунела, гьеб кӀиябго кӀал ккурав чиясе рекъезеги рекъоларила. Гьединго жив разногласиялдаса вахъине вукӀине ал-Имаму Маликил. Ал-Имаму Маликица, радияллагьу гӀанхуяс, абулила, беразда гьагъаб сурма абулеб жо кӀал ккурав чияс бахананани, гьелъ кӀал биххизе гьабулин абун. Гьелъ нилъ рукӀуна Рамазан моцӀалъул авалалда ал-Имаму Маликил мазгьабалда рекъон кӀал ккозе абун ният гьабулеллъун. Доб ният гьабурабги гӀолареблъи лъазеги ккола, доб къоялъ ният гьабизе кӀочанани, досул мазгьабалда гъосие кири щвезе ккананиги, кӀал малъизе ккананиги, досул мазгьабалда кӀал биххизарулел жал лъазе ккола, гьадинал нехеца гьабсагӀат абураб беразда кухӀлу баханани, имам Маликица абулеб буго кӀал биххизе гьелъ абулин абун. Нехерго мазгьабцин нехеда 50%-цин лъалареб, нехеда цоги мазгьаб кин лъалеб? Гьелъ рекъараб бугила, кухӀлу беразда сурма абулеб жо кӀал ккурав чияс бахинчӀогун тезе. ويكره سواك بعد الزوال وقبل غروب وإن نام أو أكل كريها ناسيا. Гьединго карагьатаб бугила кӀал ккурав чиясе бакъ зоб бакьулъеги щун добехун гьетӀун хадусан, гьединго бакъ тӀерхьиналда цебеги жинца сивак бахъизе карагьатаб бугила, жив кьижананигицин яги рихунеб бокьулареб махӀ бугеб жо кӀочон гъос кванананигицин, кӀал ккун вукӀин, кӀочонги кӀочон, дица махӀ бугеб пер бугониги, ражи бугониги квананигицин, бакъ зоб бакьулъеги щун, къалъузаса хадуб бакъ тӀерхьиналда цебе сивак бахъизе карагьатаб бугила. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. КӀалдиб бахъараб махӀила кӀал ккурав чиясул къиямасеб къоялъ гьеб махӀ берцинаб бугила Аллагьасда аскӀоб гьагъаб махӀ берцинаб мискалдасаги, махӀ берцинаб мискалдасаги къиямасеб къоялъ кӀал ккурав чиясул кӀалдиб бахъараб гьагъаб махӀ, махӀ берцинаб бугила Аллагьасда аскӀоб. وقال جمع لم يكره بل يسن إن تغير الفم بنحو نوم. ГӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунила, карагьатаб гьечӀин абун, бакъ зоб бакьулъеги щун, добехун гьетӀараб мехалъ кӀал ккурав чияс сивак бахъизе карагьатаб гьечӀила, гьелъул гӀаксалда сунатаб бугила гъос сивак бахъизе, жиндир кӀал хисун батанани, кӀалдиб бугеб махӀ хисун батанани, кьижиялда рехияралдалъун. Гьединан кӀалдиб бугеб махӀ хисун батанани, сунатабцин бугин абунила къалъудаса хадуб кӀал ккурав чияс сивак бахъизе гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ. ومما يتأكد للصائم كف لسانه عن كل محرم ككذب وغيبة ومشاتمة. КӀал ккурав чиясе цӀакъго тӀадаб жоялдасан бугин абила нехеца, тӀадаб жоялдасан бугила, жинца жиндирго мацӀ нахъе чӀвазе шаргӀалъ хӀарам гьабуралщинал жалаздаса, гьереси бициналда рехиараб букӀа, гъибат гьабиялда рехиараб букӀа, цогидав чиясде хьандеялда рехиараб букӀа, гьединал хӀарамал жалаздаса цӀакъго тӀадаб бугила кӀал ккурав чиясе жинца жиндир мацӀ нахъе чӀвазе, гъосие гъодинан нахъе чӀваялдалъун кӀиго кири щвезе букӀинейин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. КӀиго кири щолила гъосие, гъодинан кӀал ккурав чияс жиндирго мацӀ хӀарамал жалаздаса нахъе чӀваялдалъун. لأنه محبط للأجر كما صرحوا به ودلت عليه الأخبار الصحيحة. Ще цӀакъго тӀадаб жоялдасан бугебин абунани кӀал ккурав чиясе хӀарамал жалаздаса мацӀ нахъе чӀвазе, щегорехьейила гьел хӀарамал жал кӀалалъ гьариялдалъун гьелъ гьесул кӀалалъул кири хвезе абулеб букӀиналъе гӀолойила, гьединан хвезе абулин абун, гӀалимзабаца баян гьабураб гӀадинан, гьеб кӀалалъул кири холеб букӀиналде тӀоритӀил гьабураб гӀадинанги кьучӀал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисаз. Гьебги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго имам ХӀакимица бицараб хӀадис бугин абун. КӀал кквей гьечӀин абун цохӀо кванаялдасаги гьекъеялдасаги жинца кӀал кквей. КӀал кквей бугила гьединго къварагӀел гьечӀеб калам абиялдасаги, квешаб, чурукаб рагӀи абиялдаса кӀал кквейги бугила. Гьединго Бухарияс бицараб хӀадис бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, щив чи вугониги жинца гьереси рагӀи течӀогун, Гьереси рагӀи абулеб бугонани кӀал ккурав чияс, гьелда гӀамал гьабиги жинца течӀогун, Аллагьасе гьесдасан щибниги хӀажат гьечӀин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца тӀагӀам танин абун кваначӀогун, гьединго жинца кин-гьекъеги танин абун Аллагьасе гьесдасан щибниги хӀажат гьечӀила. Жинца гъодинан гьереси хабар бицунеб бугонани гьеб течӀгӀан заманаялъ. Гьеле гьел хӀадисал рукӀиналъе гӀологи кири бухӀизабулела, хвезабулела кӀал ккурав чиясул кӀалалъул, гъодинан хӀарамал жал кӀалалъ гъос мацӀалъ гьарулел ругонанани. ونص عليه الشافعي والأصحاب وأقرهم في المجموع. Гьединго гъол хӀарамал жал мацӀалъ гьариялдалъун кӀал ккурав чияс гьесул кири хвезабиялда ал-Имаму ШафигӀияс чӀванкъотӀун хӀукму абунила. Гьединго ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабацаги чӀванкъотӀун хӀукму абунила. Гьезда тӀадги рекъанила ал-Имаму Нававияв жиндирго Ал-МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб, гъодинан мацӀалъ гьаризе хӀарамал жал гьариялдалъун кӀалалъул кири кӀал ккурав чиясул хвезабулин абун. وبه يرد بحث الأذرعي حصوله وعليه إثم معصيته. Гьелдалъун нахъе чӀвалила, ай, нехеца гьабсагӀат бицараб жоялдалъун, гӀалимзабаца баян гьабунин абун, гъоб мацӀалъ гьаризе хӀарамал жал гьарунани, кири гьелъ хвезабулин абун абураб жоялдалъун нахъе чӀвалила АзрагӀи абулев гӀалимчияс гьабураб бахӀс, гьес бахӀс гьабулеб буго, кири щолин абун. Ай, хӀарамал жал мацӀалъ гьарунананигицин кӀал ккурав чиясе кӀалалъул кири щолин абун, Ал-АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунила. Гьагъаб гӀалимзабаца баян гьабураб жоялдалъунги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисаца тӀоритӀел гьабураб жалаздалъунги, гьединго ал-Имаму ШафигӀияс чӀванкъотӀараб хӀукмуялдалъунги нахъе чӀвалила гьев АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабураб жо, кири щолин абураб жо гьесул нахъе чӀвалила, кири щоларила мацӀалъ гьаризе хӀарамал жал кӀал ккурав чияс гьариялдалъун. Гьединго гъосие мунагьги букӀунила жинца доб хӀарамал жал гьариялдалъун, мацӀалъ гьаризе хӀарамал жал гьариялдалъун мунагь букӀунин абулеб буго АзрагӀияс, жибго кири хвезабуларин абун. Гьеб рагӀи гьесул нахъе чӀвалила нехеца баян гьабураб жоялдалъун, кири щолин абураб рагӀи гьесул нахъе чӀвалила нехеца цӀалараб жоялдалъун. وقال بعضهم يبطل أصل صومه وهو قياس مذهب أحمد في الصلاة في المغصوب. ГӀалимзабазул цояс абунила, кӀалалъул аслу батӀуллъулин абун мацӀалъ гьаризе хӀарамал жал гьариялдалъун кӀал ккурав чияс, кӀалго гъосул батӀуллъулила, холин абунила. Гьеб кӀал холин абураб жо, гьеб бугела имам АхӀмадил мазгьабалда борцун, имам АхӀмадица борцунеб буго, хӀалица бахъараб бакӀалда бананани как, гьагъаб как батӀуллъулин абун гъосул мазгьабалда гьелда борцунеб буго имам АхӀмадица, гъосул кӀалги батӀуллъулин абун гъодинан, хӀарамал жал мацӀалдалъун гьариялдалъун кӀал ккурав чияс гьеб мазгьаб имам АхӀмадил мазгьабалда рекъон гьединан батӀуллъулила. ХӀалица бахъараб бакӀалда как бананани гъосул как батӀуллъулеб гӀадинан, имам АхӀмадил мазгьабалда. ولو شتمه أحد فليقل ولو في نفل إني صائم مرتين أو ثلاثا في نفسه تذكيرا لها. Гьанже кӀал ккурав чиясде цо чияс хьами абунани, хьандананани, гъос абейила кӀал ккурав чияс, сунатаб кӀал ккурав чи гъов вугонигицин гъос абейила, дун кӀал ккун вугойин абун кӀиго нухалъ яги лъабго нухалъ жиндирго напсалъулъ. Жиндиего абейила гъов кӀал ккурав чияс гъосде цониги хьандараб мехалъ, дун кӀал ккун вугин абун кӀиго нухалъ яги лъабго нухалъ абейила. Гъоб напсалда ракӀалде щвезабизе букӀине, жив кӀал ккурав чи вукӀин, живги данде хьамдечӀого вукӀине, кӀалалъул кири гъодинан хьамдиялдалъун хвезабичӀоги букӀине. وبلسانه حيث لم يظن رياء فإن اقتصر على أحدهما فالأولى بلسانه. Гьединго гъос абейила кӀиго-лъабго нухалъ мацӀалдалъунги дун кӀал ккун вуго абун, жинда ракӀал тӀад бергьинчӀебгӀан заманаялъ жинца рихьдай жо гьабула бугин абун, гьедин ракӀалда тӀад бергьинчӀебгӀан заманаялъ гъос лъабго нухалъ яги кӀиго нухалъ мацӀалдалъунги абейила дун кӀал ккун вугин абун. Гьанже гъосие бокьунани кӀал ккурав чиясе гьеб кӀиялъулго цоялда къокълъун чӀезе, мацӀалъ яги ракӀалдалъун дун кӀал ккун вуго абураб рагӀиялда гьеб кӀиялъулго цоялда къокълъун чӀезе бокьанани гъосие, мацӀалдалъун гъоб дун кӀал ккун вугин абураб рагӀи абиялда къокълъун чӀезе рекъараб бугила. Гъосде хьамданани кӀал ккурав чиясде цояв, гъосие бокьанани кӀал ккурав чиясе жив кӀал ккун вугин абизе, мацӀалдалъун яги ракӀалдалъун, цоялдалъун абизе гъосие бокьанани кӀиялдаголъун абизе бокьичӀогун, гъов мацӀалдалъун абиялда къокълъун чӀейин абейила, гьеб рекъараб бугила гьесие. Аллагьас нехее тавфикъ яги, кӀал ккун ругел мехалъ нехеца гьел кӀалалъул кири хвезе гьабулел жалаздаса цӀуни гьабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.